Ta diad ontan lan panangaroy Dios ed sankamundoan, inter toy bugbugtong ya Anak to, ta pian siopamay manisia ed sikato et ag nabalang no ingen nawalaay bilay ya andi-anggaan. Ta ag imbaki na Dios so Anak to ed mundo a manusa ed sankamundoan, no ag ingen pian diad panamegley to, nilaban so sankamundoan. Natan amayamay la so manonombok nen Jesu-Cristo. Insulat na apatiran Ebanghelyo so gapoan na maka-Kristianon paninisia. Saray arum ya Ebanghelyo, sasalitaen day arum ya agawa odino namparan agawa, anggaman walay singa pandodomaan. Sayan istoria nen Jesus, inaon ya intiro ed Ebanghelyo nen Lucas. Insulat kod sika, pinablin Teofilo, iray maokso ya agawgawad pegley tayo, ta pian naamtaan moy katoowan ya amin a bengatla. Diad panaon ya Emperador na Roma si Augusto tan ari na Juda si Herodes, imbaki na Dios si Anghel Gabriel ta dalawen toy sakey a birhen diad siudad na Nazaret. So ngaran na birhen, Maria. Ag ka natatakot, Maria, ta pinalabuan kay Dios. Manlokon tan manganak kay sakey a laki. Jesus so ingaran mod sikato. Panon ya nagawa? Siak et birhen. Onlad sikay Ispiritu Santo. Lapud saya natawag ya Anak na Sankatagean a Dios so Masanton Ogaw, ag manganggay na Panarian to. Kanyan linmay Maria ed sakey a baley na Juda, ta bisitaen toy kapinsan ton Elisabet a milagroy impanlokon to met. Elisabet! Maria! Kapinsan ko! Sankaliketan kad bibii, maliket so iyanak mo. Ta kadngel ko ed pabanom, kinmalaw ed liket ya ogaw ed eges ko. Itanduroy pusok so Katawan, tan manliket so ispirituk lapud Dios a Manangilaban ko. Manlapud natan, tawagen ak a maliket na amin da ray totoo. Amtaen yon taga Nazaret! Lapud ganggay Emperador Augusto, wala so nagawaan palista na amin ya ombaley ed sakop na Galilea tan Juda. Nepeg ya amin a totoo et manpalista ra diad nianakan dan baley odino siudad. Et linmay Maria ed Betlehem na Juda ta manpalista ra nen Jose ya mangasawad sikato. Balet anggapoy napondoan da dimad Betlehem, ayaman a ayep labat so nalmo ran pondoan. Walad saman a pasen iray pumapastol a manpupuyat tan babantayan da ray karnero ra, sanen pinmayawar so anghil na Dios tan sinmindeg ed kaliber-liber da so karlangay Katawan. Diad sayan agew, inyanak ed baley nen David so Manangilaban, say Criston Katawan. Linma ira may pumapastol diad kapangyanak ya ogaw. Sikaray angikayat ya Maung a Balita odino Ebanghelyo nipaakar ed Birhen ya Ina tan say Manangilaban. Diad kumawalon agew, sinigat da may ogaw. Jesus so ingaran dad sikato. Inawit nen Jose tan Maria ed Jerusalem, ta iparontal dad Katawan. Diad Templo wadmay Simeon, matonung dan maasingger ed Dios. Insipan na Ispiritu Santo ed sikato ya ag ompatey anggad nanengneng toy Cristo. Katawan, natan nayarian mo ak lan alaen, onung na insipan mo, siak ya aaripen mo. Ta diad matak, anengneng ko so pangisalbam. Pinili na Dios yan ogaw Niay bindision yo. Nen asumpal da lan ginaway amin a walad Ganggan nen Moises, pinmikal irad Jerusalem ya ompawil la rad Galilea, diad baley dan Nazaret. Nen mantaoy 12 si Jesus, inawit na ateng tod Jerusalem, ta pipista rad Pistay Paskua. Nen onsesempet la ra, abaloan dan kaiba ra, anta tinmilak manaya. Pinmawil iran nanganap ed sikato diad siudad. Diad kumatlon agew, nalmo rad Timplo, akayurong a kaiba to ray mamaestroy Ganggan. Siopay ateng to ya mantetepet? Sikatoy taga Nazaret. Abaloan miy kaiba mi. Itepel yo pa lay imbaga to. Mankelaw iray amin ya akadengel ed sikato. Anak ko, akin et ginawam ya? Mapalaloy paga mi nen amam nen inanap mi ka. Akin et inaanap yo ak sirin a? Ag yo tantanan a kaukolan a wala ak ed abung na Amak? Kaiba ran pinmawil si Jesus ed Nazaret, tan binmaleg ed laman, binmaleg met so kakabatan to, tan say panangaroy Dios, tan saray totoo ed sikato. Diad kuma-15-y taon ya panaoley nen Emperador Tiberio, Poncio Pilato so gobirnador na Juda, Herodes so manoley na Galilea, Anas tan Caifas iray panguloan papari. Sinmabid Juan diad kalawakan so salitay Dios. Nililiber toy intiron lugar na Jordan. Impulong toy binyag na pakabawi a pakapirdonaay kasalanan. Magbabawi kayod kasalanan yo tan manpabinyag, ta pirdonaan kayoy Dios. Onung na nisulat ed libro nen propeta Isaias, "Walay manbabando ed kalawakan, 'Iparaan yoy dalan na Katawan. Apiger yoy panakaran to. Tabonay iray abeban pasen, napalanas iray nipokdol tan nipalandey a pasen. Nakaukolan ya tabonan tan pateren iray nipokdol tan katipagkolan ya karsada. Ta nanengneng na katoowan so panangilaban na Dios." Tinepeng min gawaen. Talagan ooleg kayo! Anto so pagagawam ed sikami? On, ibagam no antoy gawaen mi. Say walaay duaran kawes, nepeg ya iter to so sakey ed anggapoy kawes to, tan say walay kanen to, mangiter met. Maestro, sumisingil kami na buis. Antoy gawaen mi? Say manepeg so singil yo. Sikami balet, antoy manepeg? Ag yo aalaey kuartay arum ed puersahan. Ag yo ipapalsa so tila. Pasarag yoy sueldo yo. Ibagam, sikay Cristo? Binyagan ta kayod danum. Balet onsasabiy makapanyari nen say siak. Ag ko nepeg so mangokbar na sandalya to. Binyagan to kayod Ispiritu Santo tan apoy. Walay bigao ton pantaep toy trigo. Tiponen toy ilik ed kamalig to. Inmapod Jesus so Ispiritu Santo ed nengneng a singa malapati. Inkuan, "Sika so dilin Anak ko ya inar-arok, pakaleleketan ta ka." Ginmapon nankimey nen man-30 taon si Jesus, pinmawil ed Jordan a napnoy Ispiritu Santo tan inyakar ed kalawakan na Ispiritu. Tinukso na Diablo ed loob na 40 agew, ligam to yan panaon, aga angan ya balot. Tan inkuay Diablod sikato, "No sika so Anak na Dios, pagmaliw mon tinapay yay bato." Kuay nakasulat, "Aliwan tinapay labat so pambilay na too." Inyakar na Diablo ed sankatageyan ya pasen tan sakey a bekta, impanengneng ton amin so panarian ed mundo. Iter kod sikay pakayari tan kayamanan na sarayan panarian, tan ipalima ed siak. Nayaran kon iter ed siopaman no ondakmomo ka tan mangigalang kad siak. Kien mo la yan amin. Naisulat, "Igalang moy Katawan a Dios mo. Bukor toy lingkuran mo." Insan inyakar na Diablod sankatoktokan a pasen na Timplod Jerusalem. No sikan tuay Anak na Dios, tabuy ka, ta kuay Masanton Sulat, "Iganggay Dios iray anghil ton mangasikasod sika." Inkuanto ni a mapayaen da kad saray lima ra, pian diad bato anggad saray salim ag mo nitupa. Kuay naisulat, "Ag mo tutuksoy Katawan a Dios mo." Tan linmay Jesus ed baley na Nazaret a binalekan to. Kumusta? Kumusta? Tan onung na kaogaliyan to, linmoob ed sinagoga nen Agew na Panagpainawa. Insan tinawag dan mambasay parti na Masanton Sulat tan say libro nen Propeta Isaias. Walad siak so Ispirituy Katawan. Pinili to ak a mampulong na ebanghelio ed saray pobre. Imbaki to ak a mangibagan ibulos la ray preso, makanengneng la ray bulag, mangibulos ed napasegsegan, tan mangipakaabat a manepeg a taon a pangilabay Katawan. Maong a manalita. Tinmua natan ya ibabagay nisulat, onung ed arengel yo. Tinmuay nisulat? Balet Mesias labat so makagawa ed satan a simba. Paano nitan? Kanyan inkuantod sikara, "Andi saway yo ibaga yod siak imay uliran, 'Doktor, tambal moy sarilim'? Inkuan yon gawam met ed dilen baley mo iray ginagawam ed Capernaum." Kuankod sikayo, anggapoy propetan naawat ed dilen baley to. Ipebelag da la ed kelas, balet dinmalan dia ed pegley da, tan linma la. Insan linma ed Capernaum na Galilea. Mapatnag ed amin a pasen na bansa so oley na Roma. Pampirawatay totoo so Misias a mangekal na kairapan da. Kareenan so walad sikayo. Sikayo met, Maestro. Diak pa ed balotom, Simon? Akin et andi? Kainan to tayo la. Mansalita ka! Mansalita ka ni! Itongtong kami ni. Jesus! Dengelen mi ka! Walay duaran too ya linmoob ed Templo ya mampipikasi. Sakey ya Pariseo, sakey mansisingil a buis. Binmiig may Pariseo tan inmalagey ya mampipikasi. Kuanto, "Salamat, Katawan, ta aliwa ak ya singa saray arum ya totoo ya maagom, masaol tan mikakaluguran. Salamat ta aliwa ak ya singa samay sumisingil a buis. Mamidua ak ya mailay ayuda ed sakey simba, tan iiter koy kakaplo na amin ya naalmoan ko." Balet samay sumisingil na buis nanalagey tan galngali ag to itangwad tawen so lupa to. Tinepok toy pagew to say inkuanto, "O Dios, kasian mo ak pa a makasalanan." Ibagak ed sikayo, samay sumisingil na buis so aperdonay kasalanan, samay Pariseo andi. Ta siopamay mampapaatagey, napapaibaba, tan say mampapaibaba, napapaatagey. Itulak yoy baloto yo bandad aragdalem, tan ipelag yoy iket yo, pian makaala kayoy sira. Maestro, sanlabi kami lan nansagput et anggapo met inala mi. Balet ta imbaga yo, ipelag ko la sirin ya iket. Santiago! Juan! Santiago! Juan! Atay baloto! Tulong kayo, tampol! Apura yo! Napnap ko so lima mi! Ag mi nayarian! Duga la! Gusto la tan! Arawi kad siak, Katawan. Makasalanan ak a too. Ag ka natatakot. Lapud natay to lay sigeyen mo. Dengel kayo natan, sikayon totook, tan dagew kayod siak, piano nawalaan kayoy bilay. Pawil kayod Katawan tan manpikasi kayod sikato. Natan yan asingger ni. Saray makasalanan, ibineg da komun so kabibilay da, tan omanen day panunot da. Ompawil ira komun ed Katawan a Dios tayo. Maliket kayon ontaynan, tan mareen kayon nipaway ed siudad. onsasabi. Nia la, nengneng yo! Jesus! Jesus! Katawan, kasian mo pa la yay anak ko! Katawan, kasian mo, ta 12 taon to labat ompapatey! Sige la! Sige la, galad ka! Jairo, palisa ka la. Inatey lay anak mo. Jesus! Akin et aabelen mo ni Maestro? Ag ka natatakot. Basta manisia ka, onabig la. Ag kayo onaakis. Ag inatey, nanaogip labat. Anak, bangon ka. Itdan yoy nakan. Niay bilin. Ag yo sasalitan ayan agawa. Kasumpal to ya, anengneng toy Mateo a Levi a sumisingil na buis ya akayorung ed opisina ton panagsingilan to. Tumbok kad siak. Insan linmay Jesus ed nipokdol a pasen, tan sanlabid diman ya nampikasid Dios. Kasabiy kabwasan, tinawag to ray disipulo to, pinili tod sikaray 12, tan inngaran to ray apostol. Si Simon ya ingaran toy Pedro. Tan si Andres ya agi to. Si Santiago. Si Juan. Si Felipe. Tan si Bartolome. Si Mateo. Si Tomas. Si Santiago ya anak nen Alfeo. Si Simon a Patriota. Si Judas ya anak nen Santiago. Tan si Judas Iscariote a pinmaway a traidor. Maliket kayon mairap, ta kayaryan yoy Panarian na Dios. Maliket kayon narasan natan ta napsel kayo. Maliket kayon mannangis ta napaliket kayo. Maliket kayo no busel-buselen, ipulpulisay, ipabpabaingan, tan pagpaogesen da kayo lapud Anak na Too. Manggayaga kayo tan logso kayo liket no nagawa ya, ta balbaleg so tumang yod tawen. Onya met so ginagawa na saray lalaki ra ed saray propeta. 17, 18, 19, 20. Atan labat. Akin et aya labat? Pakaskasi ki la sikayon mamayaman, ta naawat yo lay ligliwa yo. Agto labay so yaman a mages sirin. Pakaskasi kayon oneelek natan, ta onermen tan onakis kayo. Pakaskasi ki lan daydayawen amin a totoo, ta onyay ginagawa na saray lalaki ra ed saray tila-tilan propeta. Sikayon anderengel ed siak, aroey kalaban yo. Manggaway kamwangan ed mambubusol. Bindisionay mangisamba, tan pikasi yo ray mampapairep ed sikayo. No walay manampal ed aping mo, patampal mo niy pagpag. No walay mamasuot a mangalay kawes mo, iter mo niy ingey kamisetam. Itdan mo niy mikerew ed sika. No walay mikerew ed sika, itdan mo. Ag mo la babawien. Gawa yod kapara yo so labay yon gawaen da met ed sikayo. No aroen mo labat so mangarod sika, panoy pangawat mod tumang? Ontan met so gagawaen na makasalanan. No aramay manggaway maong ed sika so panggawaan moy maong, panoy pangawat mod tumang? Gagawaen met ya na saray makasalanan. Panoy pakadiwi tod sikato? Akin et mitongtong ed sikato, eh? Kababaing. Andi, aroen yoy kabusol yo, tan panggawa mo na maong, mamabayes kayo ag yo ilaluan ya ompawil. Ta baleg so naawat yon tumang. Naibilang kayon anak na Dios. Ta maong ed saray maoges tan anggapoy utang na linawa. Mangasi ka, Amam a mapangasi. Ilaban mo kami, Jesus! Ag ka mansintensia pian ag ka masintensiaan. Ag kayo manudusa pian ag kayo dusaen. Perdona pian maperdona kayo. Katawan, itorom ed sikamiy dalan mo. Mangiter, pian mangiter met ed sikayo. No antoy panukat mod arum, ontan met so panukat ed sikayo. Ag nayarin itabin na bulag so kapara to. No andi, napelag iran duad abut. Akin et iimanoen moy mukat na agim, et ag mo naimanoy trosod matam? Iwanwan mo kami, Katawan. Nakaukolan mi ka natan, Katawan. Maliket so bii nangiyanak tan nampasusod sika. Lalo ni ingen a maliket iray ondedengel ed salitay Dios tan oonuren da. Labay kon kabaten yan too. Sikato la kasi may ibabaga ran Misias? Binagaan na Pariseo si Jesus ya mangan ed abung to. Linmay Jesus tan dinmongon angan. Arawi kayon ogogaw, arawi! Nangelwak. Sige, magulo-gulo ra yan talaga. Antoy gagawaen to ya bii? Agko anta. No tan propeta yan too, kabat to komun no siopa yan biin mandidiwit ed sikato. Anta to komun no paano inkaoges na bilay to. Antak no siopa yan bii, Simon. Walay labay kon ibagad sika. Walay duaran akautang ed managpabayes. Say sakey akautang na 1,000, sanlasus so sakey. Anggapod sikaray makabayar, kanyan pinirdona to ra. Siopay mas lalon maaro? Samay lalon dakel so utang to so apirdona. Duga ka. Nanenengneng mo yan bii? Linmoob ak ed abung mo, et agmo ak labat initdan a danum na panoras ko ray salik. Balet sayan bii, inorasan toy salik na lua to, tan pinunasan to ra na buek to. Agmo ak imbano na angob. Balet ag to tinondan ya inangob-angoban iray salik. Ag anggan nilarakan so olok. Balet pinuyokan to ray salik na pabalingit. Kanyan kuanko, apirdona ray amayamay a kasalanan to ta impanengneng toy panangaro to. Balet say apirdonaan ya daiset, malmaleg so aro to. Apirdona lay kasalanan mo. Say paninisiam so angilaban ed sika, la ka la. Insan nanliber si Jesus a nambangat na Maong a Balita na Panarian na Dios. Akilad sikato ray 12 disipulo, pati saray bibiin apaabig. Maria, a tinawag na Magdalena, Juana ya asawa nen Cuza ya opisyal nen Herodes, tan Susana. Balet si Herodes, a taga Roma ya atoron manoley na Galilea, imprisoy Juan a managbinyag lapud nansalitan toy Herodes, ta inasawa nen Herodes so asaway agi to. Anto ey? Kasabi mid puirta na Nain, naabet mi so sakey a tolor. Saksakey ya anak imay inatey. Kanengneng nen Jesus ed inatey, akasian to, tiniwit toy lungon. Kuanto, "Bangon ka, anak, ibabagak ed sika." Tan binmangon may anak. Inter nen Jesus ed ina to. Tepet yo. Kuanyo, sika may kuanen Juan ya onsabi? O talananen miy arum? Maestro. Maestro? Juan ya Managbinyag, angipawit na manopapet, patetepet no sika may aalagden min onsabi o manalagar kami no sananey. Pawil kad kinen Juan, ibaga yoy anengneng tan naangel yo. Say bulag makanengneng, say lupoy makaakar. Maliket so toon ag maikalay paninisiad siak. Lagay mo ak pa. Atakep ko. Nanengneng mo la? Nanengneng koy Jesus. Walay dumaralos a linman manpasek na ilik. Nen mansisibuag, wala ray dinmapod gilig na dalan, kanyan agatinan ira. Kinan na manok ya atap ira may ilik. Saray arum dinmapod dalin. Katuboran nalnes iran tampol ta amagay dalin a tinuboan da. Ta saray arum ya ilik dinmapo rad masabit. Nen baleg da ra may dikan masabit, pinatey da ra. Say arum ya ilik dinmapo rad maong a dalin. Nen binmaleg la, nambunga la ra. Nasanlosos ira. Maestro, akin et mansalita ka ray alimbawad karaklan? Niiter ed sikayoy pakaamta ed Panariay Dios. Diad arum a alimbawa labat, nengneng ira, balet ag da nanenengneng. Ondedeleng ira, ag da natatalusan. Sikatoy talus na alimbawa. Say ilik so salitay Dios. Aramay nasibuag ed gilig na dalan et saray ondengel. Balet alaan ira na Diablo tan ikalen toy salita ed puso ra, pian ag da sisiaen et ag ira nilaban. Saray ilik a dinmapod dalin a batoy dalem et saray ondedengel ed salitay Dios tan maliket dan awaten, balet ag onlalamot. Sisiaen dan magano, balet no natukso la ra, biglan ombetel. Saray ilik ya dinmapod kasabitan, aliling day totoon ondedengel. Balet deralen iray gonigon, kayamanan, tan minumundon likeliket na panagbilay. Kanyan ag ontatakken iray bunga ra. Saray ilik a dinmapod mabonan dalin, aliling day totoon ondedengel ed salitay Dios, tan matoor a maong a puso ra, tan pansiansiaan dan anggad mambunga ra. Anggapoy manelsel na lamparan, insan to sakuban na timba, o iyanto silew na katre, iyanto ing ed patoonan, pian saray onloob manengneng day liwawa to. Anggapoy akaamut ya ag ompaway, tan anggapoy asakuban ya ag naantaan tan ombawag. Apigir yoy karerengel yo, ta say toon walaan la, naarumay kien to. Balet say toon anggapo to, naalay anggan daiset ya abalwan ton kien to. Maestro, walad paway si inam tan agagim. Alagaren da ka. Say inak tan saray agagik onderengel ed salitay Dios, tan susumpalen da. Sakey ya agew, linmogad baloto si Jesus tan saray disipulo to. Kuantod sikara, "Ombaliw itayo." Nen ombabaliw ira, akaokip si Jesus. Maestro! Maestro! Jesus! Ompapatey ti la! Aluyon! Onlerereg ti la! Isalba mo kami, Maestro! Nilaban tayo! Iner so pananisia yo? Sinmarsar irad lugar na Gadareno a walad basil na Galilea. Jesus, Anak na Sankatageyan Dios, Ilabay mod siak. Pikasi, agmo ak dusaen. Antoy ngaran mo? Dakel. Pangasim, agmo kami ibabakid dimad lad pulok da ray baboy. Hoy! Balik kayo! Na! Na! Pinmaway ira may demonyo ed samay laki. Pawil kayo! Tan linmuob irad saramay baboy. Taynan ka la, salamangkero! Ikal! Taynanan mo kami! Onalis ka dia! Taynan ki la dia! Tumboken ta ka, anggan iner. Pila, buak pa. Pawil ka lad abung, tan ibalitam so ginaway Dios ed sika. Maestro, ibakim la ran amin, pian makakar irad saray kaliber-liber a bario tan talugtog, et makalmo ray kanen tan ogipan da, ta sonilek yan pasen. Sikayo ingen so mangiter na kanen da. Balet liglima ray tinapay tayo tan duaran sira. O binditon Dios ko, na Ari na sankamundoan! Sika so mangiter na kanen mi. Ah, milagro! Makapakeraw! Siopa kono na kuanda? Kuay arum, sikay Juan a Managbinyag. Kuanda ray arum, sika si Elias. Kuay arum, sakey ed saray propeta nen saman ya inmolin binmilay. Sikayo balet, antoy kuanyod siak? Sikay Cristo na Dios. Ag yo ya ibabaga anggad siopa. Nepeg ya manirap a maong so Anak na Too. Sikatoy papatey da. Balet onolid bilay diad kumatlon agew. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Siopa so onsumbok ed siak? Siak labay ko, Maistro. Balet abolayan mo ak nin mampatanir ed pamilyak. Siopa may mambabakan lingaw-lingaw lad beneg, anggapoy kana tod Panariay Dios. Say labay ya ontumbok ed siak, nepeg a lingwanan toy sikaton dili. Mansakbat lawas na krus tan tumboken to ak. Ta naandiay bilay so toon mangilaban na bilay to. Balet nilaban so toon mangiter na bilay to a nasisinget ed siak. Antoy nagonggonay to enggawa toy intiron mundo no naandiay bilay to? Siopa may mangibaing ed siak tan saray salitak, ibaing met na Anak na Too no onsabi ed gloria to, tan diad gloriay Ama tan masanton anghel. Tandaan yo ya, walad sikayo ray ag ompatey, anggad ag da nanengneng so Panariay Dios. From its heel. Insan intagar to ra di Pedro, Juan, tan Santiago diad dipokdol ta mampikasi. Nen mampipikasi, naoman so nengneng na lupa to, tan pinmutin mankidyam so kawes to. Biglan walay duaran lakin mitotongtong ed Jesus, di Moises tan Elias, pinmatyag iran walay makatawen a liwawa. Sumpalen moy getmay Dios. Ompatey ka ed Jerusalem. Nen ontataynan la ra, inkuanen Pedro ed si Jesus, "Maistro, maong ta wadia tayo. Manggawa kamiy taloran tolda. Sakey ed sikayo, Nen mansasalita niy Pedro, walay lorem tan tinarungan to ra. Ataktakot ira, insan walay bosis ya nanlapud lorem a kuanto, "Sikato yay Anak ko a pinilik. Dengel kayod sikato." Maestro! Maestro! Nengneng yo pay anak ko. Pangasi yo. Kasian yo pa. Bukbukor toy anak ko. Impaekal kod saray ibam. Balet ag da naekal. Agaylay kinauges tan ag panisiay totoo natan. Anggad kapigay piulog tan pananos kod sikayo? Iyakar mo diay anak mo. Inmabig met so lupa to. Makapagalaw. Panon so pampikasi a singa impangibangat nen Juan ed disipulo to? Onyay pampikasi: Ama min walad tawen, nagalang komuy ngaran mo. Onsabiy Panarian mo. Nagawa komuy linawam diad dalin a singa diad tawen. Itdan mo kami pay kanen min inagew-agew. Perdonam pa ray kasalanan mi, ta perdonaan mi ray nankasalanan ed sikami. Ag mo kami iyakad pakatukso, iyagel mo kami samay maoges. Kerew kayo, et naitdan kayo. Mananap kayo, et makalmo kayo. Toktok kayo, et nalokasan para sikayo so puirta. Ta naitday siopaman a mikerew. Say mananap et makalmo ra, ta nalokasay puirta parad toon ontoktok. Sikayo ran ama, iter yo kasiy oleg ed anak yo no onkerew na sira? O itdan yo kasi alakdan no onkerew na itnol? Anta maoges kayo, et anta yoy mangiter na pankaabigay anak yo. Lalo la sirin a say Aman walad tawen et itdan to ray onkerew ed sikato. Sayay kuanko, ag kayo mapaga no antoy kanen yo odino antoy ikawes yo. Mabli niy bilay nen say kanen, say laman nen say kawes. Nengneng yo ray wawak, ag ira mantatanem ni manaani, anggapoy sinupan da. Balet pakakanen iray Dios. Mabli kayo ni nen saray wawak. Siopa so makaparokey na bilay to lapud paga? No ag yo anggan nagawaan ya, akin et mapaga kayod arum? Nengneng yo ray lili, no panon so ibaleg da. Ag iray manggagaway ikawes da. Anggan si Solomon na mayaman ag kapankawes na onyan kinarakep na rosas. Say Dios, kawesan to ray dikan natan et insan ira poolan na buas. Ag lalo kasin sirin kawesan to kayo? Melag so pananisia yo. Pabiskeg moy pananisia mi. No walay pananisia singa kabaleg na bokel na mustasa, nibaga yod sayan kiew a sikomoro, "Nabagot ka komon tan nitanem kad dayat," et onuren to kayo. Walan walay pankasalanan. Balet kasi lay panlapuan to? Maong nin bitinay baleg a batoy beklew na too, insan ibontok ed dayat, nen say sikatoy sengeg a panakasalanay sakey ed sarayan ogogaw. Antoy aliling na Panariay Dios? Antoy pangiparaan ko? Sakey a toon angalay bokel na mustasa tan intanem to. Tinmubo tan binmaleg, nagmaliw a sakey a kiew, tan saray manok manubong ed saray sanga-sanga to. Agko antay sasalitaen to. Akin et mimikan kayod saray sumisingil na buis tan saray makasalanan? Say maksil so laman ag makauklay doktor, no ag ta say mansasakit. Agak linma dian manawag a matonung, no ag ingen saray makasalanan." Wala ni nibagam nipaakar ed Panarian, dengelen mi pa ni. Ag kayo natatakot, sikayon papastolan ko. Maliket so Ama yon mangiter ed sikayoy Panarian. Ilako yo ray kararian yo, tan mangiter ed saray pobre. Manggawa kayo ray pitakan ag ondaan, tan mantipon kayoy kayamanan yod tawen, ag nabawasan diman. Ta ag naalad man na matakew, tan ag naderel na bokbok diman. Ta say pusom walad lawas ya kayamanan mo. Bii, inmabig ka lad sakit mo. Nengneng yo! Ay, nengneng yo! Inmabig! Milagro! Ay, nengneng yo! Inmabig! Gali dia! Nengneng yo! Dagalang so Katawan! 18 taon! Laban to ka, walad sika, Dios! Walay anem iran agew so pakatan kimey. Natan, laki diad sarayan agew ya mampatamban ya aliwan diad Sabaton. Siopa ta kayon mansipisimpitan? Ag yo ta aokbaran a painemen so baka yo o asno yo no Sabaton? Natan, niay biin anak nen Abraham, 18 taon lan papairapen nen Satanas. Ag nepeg kasin paabigen no agew na panagpainawa? Maong a Maistro, antoy gawaen pian nagamuran koy bilay ya andi-anggaan? Akin et tinawag mo ak ya maong? Anggapoy arum ya maong no ag say Dios labat. Antam iray ganggan: Ag ka mikakaloguran, ag ka mapapatey, ag ka mantatakew, ag ka mantitila ed pantasim, igalang moy amam tan inam. Nanlapud ogaw ak ni, oonuren ko la tan ya amin. Wala nin sansiay sakey ya nakaukolan mo. Ilako may amin so kayarian mo, insan mo iter ed saray pobre. Naitdan kay kayamanan ed tawen, insan pawil ka, tumbok mo ak. Balet negosyante kami. Mayaman. Mairap a tuloy ya onlaub ed Panariay Dios iray mayayaman, nen say mayayaman ya onloob dia ed Panariay Dios. Mainomay niy kamelio ya onloob ed abut na dagong. Siopa ni sirin so nilaban? Say ag nagaway too, nagawaan na Dios. Balet kapigay isabi ey na Panariay Dios? Say isabi na Panariay Dios anggapoy kaiba ton tanda na nanengneng na mata. Anggapoy nangibagay, "Nia, nia, wadia la o wadman la." Ta walad sikayoy Panarian na Dios. Onsabiy panaon ya labay yon nanengneng so sakey labat ed saray agew na Anak na Too, balet ag yo nanengneng. Ta say isabin Anak na Too et singa kirmat ya onggulis tan manliwawad sakey a pasen ya tawen ya anggad pagpag. Balet nepeg nin manirap tan ipolisya niy totood sayan panaon. Balet mainomay ni naandiy tawen tan dalin nen say naandiy kana so sankamelegan a partiy Ganggan. Kuankod sikayon dakel ya ari tan propeta so malabay a makanengneng, balet ag da anengneng, tan makadengel a narerengel yo, balet ag da nadengel. Antoy nepeg min gawaen? Antoy naisulat ed Ganggan? Paanoy pangipapatalus mo? Arom so Katawan a Dios mo ed intiron pusom, intiron kamarerwam, intiron biskeg mo, tan intiron kanunotan mo. Tan arom so kaabay mo a singa sika. Tuay kuanmo, gawam et mambilay ka. Siopay kaabay ko? Aliwan saramay sondalo. Si Cesar, oy. Walay toon nanlapud Jerusalem ya onlad Jerico. Sinabat a totulisan, inala ray patikawis to. Pinekpek da, insan da tinaynan ya patey-pateyan. Nibanan dinmalay sakey a pari, nen anengneng to may too, pinmaliis. Dinmalan met so Levita tan anengneng to may too, balet pinmaliis ed arum ya dalan. Wala met so sakey a Samaritano a dinmalan diman. Anengneng to imay too, tan akasian to. Inasinggeran to, kinalboan toy larak tan alak iray sugat to. Insan pinakabayo tod ayep to, inawit tod abung a pundoan tan diman to inasikaso. Kaimbuasan, angaot na kuarta et insan ton inter ed samay inkargado. Inkuanto, "Asikasom ta kapawil ko dia, bayaran kon amin a nagastos mo." Siopad saramay talora so nanggaway kanepegan samay toon sinabat a tulisan? Samay angased sikato. Gawam met iman. Ah! Paolyan yo ray ogogaw ya ondagod siak. Ag yo ra sisebelan, ta kien day Panarian na Dios. Tua, tua kuanko ed sikayo, siopamay ag mangawat ed Panariay Dios a singa sakey ya ogaw, ag balot makaloob ed Panariay Dios. Say mangawat ed sayan ogaw diad ngaran ko, awaten to ak. Say mangawat ed siak, awaten toy angibakid siak. Say toon mampaababa, napapaatagey. Hoy, akin itan? Antoy nagagawa? Ondadalan si Jesus a taga Nazaret. Jesus! Jesus! Anak nen David! Kasian mo ak pa! Antoy labay mon gawaen kod sika? Labay ko ni makanengneng. Nengneng ka. Pinaabig kay pananisiam. Makanengneng ak la. Makanengneng ak la. Makanengneng ak la. Pateg ya propita yan too. Katawan ko, ilaban mo ak pa. Katawan, isalba mo kami pa! Nagalang so Katawan! Tuan dalan, Katawan. Sumisingil na buis itan! Ipaskan tampol sakayo, ta nepeg ya ontuloy ak ed abung mo natan. Abung ko? Siopay malabay a onlad abung to? Akin et kabat nen Zaqueo si Jesus? Dengel, iter koy kapalduay kayarian ko ed pobre, et no bilang walay sinaol ko, ipawil ko niy bayar may mimpatdin karakel. Agak manisia, ipawil na so misingil na Jesu-Cristo? Imposible! Sinmabi ki lalaban natan ed sayan abung, ta anak met nen Abraham yan too. Ta say Anak na Too, linma dian mananap tan mangilaban ed abalang. Dengel, onlay tayod Jerusalem. Diman nagaway insulat da ray propita nipaakar ed Anak na Too. Niawat diman ed saray Hentil, tan ludlureyen da, pagpaogesan, tan luklekdaan da. Liweten tan patayen da. Balet diad kumatlon agew, ombilay. Insan ginitma ton talagay onlad Jerusalem. Maestro, iganggan mon mandeen iray disipulom. Kuankod sikayo no ontonda ra, saray kabatbatuan so oniyag. Kareenan! Kagalaman! Abig labat! No labat, natalosan mo natan so dalan na kareenan balet ag mo anengneng. Ta onsabi ray agew a lektuban da ka na sararay kalaban mo tan saraan da ka pian ag ka la makapaway. Deralen da kad dalem na pader mo tan saray totoom. Anggapoy baton natilad ed pasen to, ta ag mo inasikasoy insabiy Dios a mangilaban ed sika. Apat ira, lima ra, anem ira, pito ra, walo ra, siam ira, 10 ra. 22, 23, 24, 20. Walad sulat! Nagawan abung na pipikasi so abung ko, balet ginawa yon ayaman da ray matatakew! Onla ray ayep ko! Patonda yo! Patonda yo! Tawag yo ray guardia! Saray guardia! Antak lan dakel da ray mambibirbir a sikatoy ari. Ari? Ari na matakew tan mipapayabol? Wala ray singa sikato. Wala ra, mamaung ira, naandi ra, alingwanan ira. Bulag ka ta ondadakel iray patombuk to. Idadayew na katoowan. Kuanyo sikatoy ari, "Niay sakey a pasakbay. No ayan tooy derelan toy kareenan, makaoli kayod siak." Dugay kuanto. Panaon lan miarap tid saman a too. Diad idadakel na Pariseo tan iskriban mansimpisimpitan a grupon aataken to, ondadakel met iray Judion ontotombuk ed sikato. Ontan met ondadakel iray Judion onsusumlang ed sikato. Dagdaiset. Aruman mo ni. Niay kuanko, dakel niy inter to man a pobren balo nen saray arum, ta say inter na arum manlapud soluk na kayamanan da. Balet anggan pobre man a balo, inter toy amin a pambilay to. Ibagam, antoy pankatonungan mon mangibagad saraya? Siopay angiter na pankatonungan mo? Walay tepeten kod sikayo. Ibaga yo no nanlapuy pankatonungan nen Juan a Maminyag, Dios o too? Antoy ibaga ta? No ibaga tayon Dios, say kuanto, "Akin et ag sisia ay Juan?" No tooy ibat tayo, tupakan tayo ira ray totoo, ta manisia iran propeta si Juan. Ag mi anta no iner so nanlapuan to. Agko met sirin ibaga no antoy pankatonungan kon manggawad saraya. Walay toon nantanem na saray ubas. Impasikaso tod saray kasamak. Insan abayag a tinmaynan. Nen asabiy panagborbor na ubas, angibakiy aripen ed saray kasamak, ta miatag ed sikara na aborbor. Balet penekpek da tan pinawil dan kalima-lima. Angibakiy sananey. Balet saray kasamak pinekpek da tan pinabaingan da, tan pinapawil dan kalima-lima. Angibaki niy kumatlon aripen, balet sinugat da met, insan da pinapaway. Insan inkuan na akan-ubas ed sikaton dili, "Anto kasiy gawaen ko? Ibakik so dilin inar-arok ya anak. Andi sao agalangen da." Balet nen anengneng na saray kasamak, inkuanda, "Nitan lay mananawir na kaubasan. Patayen tayo, pian kayaryan ti lay kaubasan." Anto ni? Kanyan impaway dad kaubasan, pinatey da. Anto natan so gawaey akan kikaubasan ed sikara? Onlan papatey to ra tan paasikaso tod arum so kaubasan. Antoy labay ya ibagay Masanton Sulat? Say baton intambak na saray karpintiro, magmaliw lamlamang a sankakanaan a bato. Siopa may napelag ed sayan bato, nabuybuyak. Tan siopa may napataan to yan bato, magmaliw a singa dabok. Maestro, anta mi yan tua ray ibabangat mo. Kabat mi yan aliwa kan manangibiig. Ibabangat mo so katuaan nipaakar ed linaway Dios ed saray totoo. Ibagam, sumpad ganggan kasi so pambayar na buis ed Emperador na Roma, odino andi? Manalwar ka, Katawan, sisiliban to ka. Panengneng pay pilak a kuarta. Siopay akanlupa tan ngaran na naitatak dia? Iter yod Cesar sirin iray kinen Cesar, tan diad Dios so nabebetangay Dios. Antoy obay yo ed satan? Manasingger lay Pistay Tinapay ya Anggapoy Lebadura a tatawagey Paskua. Pinaonaan nen Jesus di Simon, Pedro, tan Juan ta iparaan day pandem na Paskua. Nampiriwatan koy mirongod sikayod sayan Paskua kasakbay panirap ko. Kuankod sikayo, ag ak lan balut mangan ed saya anggad naitday nagnap a kabaliksan ed Panariay Dios." Sikay bindito, O Dios ko, Ariy sankamundoan, bungay ubas iiter mo. Ala yo ya tan paninuman yon amin. Kuankod sikayo, ag ak la oninom na sayan tabol na ubas anggad isabi na Panariay Dios. Sikay bindito, O Dios ko, Ariy sankamundoan, na maniiter na tinapay na panagbilay. Sikato yay laman ko a naiiter ed sikayo. Gawa yo ya a pakanudnunotan ed siak. Sayan kopa, sikatoy balon impasipanay Dios na paneknekay dalak ya onterter parad sikayo. Balet karongok natan so mantraidor ed siak. Ompatey so Anak na Too, onung ed linaway Dios, balet makapataktakot so nasagmak na toon mantraidor ed sikato. Imposible. Ag nayari tan. Bitlam so traidor, Katawan. Say manona, nepeg a singa sikatoy yogtan. Say pangulo, nepeg a singa katulong. Siopay manona, say akarangon mangakan o say mansisirbi? Simpri, say akarongon mangakan. Balet mansisirbi ak ed sikayon kaibak. Sikayoy nansiansiad siak. Diad amin a subsubok, initdan ak na Amak na pakayarin manoley. Itdan ta ki met na onyan pakayari. Mangan tan oninom kayod lamisaan ko, diad Panarian ko. Onyorong kayod saray trono diad panoley yod 12 tribu na Israel. Anggapo siriy traidor. Simon, Simon, dengel ka. Naabulay Satanas a suboken to kayo, pian nibiig so maung ed maoges a say dumaralos a nibiig toy ilik tan apa. Balet, Simon, impikasi ta kan ag naandiy paninisiam. No pinmawil kad siak, pabiskeg moy linawa ray agagim. Katawan, katakda ak a napriso, tan ompatey a kaiba ta ka. Sakbay na ikukaok na lalung ed sayan agew, mamitlon ibagam ag mo ak kabat. Nen imbaki ta kayon anggapoy awit yon pitaka, walay kinulangan yo? Andi. Andin balut. Balet natan mangawit kayoy pitaka. Tan siopaman ya anggapoy ispada to, ilako toy kawes to tan mangaliw. Kuankod sikayo, ibabagay Masanton Sulat sikatoy abilang a sakey a kriminal, ta ontutua lay naisulat nipaakar ed siak. Nia. Niay duaran kutsilyo, Katawan. Duga la tan. Nanmiting iray manonan papari ta implano ray pamatey dad Jesus. Insan linmoob si Satanas ed kinen Judas Iscariote, a sakey ed saramay 12 disipulo. Mampikasi kayon ag kayo napelag ed tukso. Ama, no labay mo, ipalis mo ak pad sayan kopay kairapan. Anggaman ontan, aliwan say linawak, no ag say ingen say linawam so nasumpal. Pinmayawar so sakey ya anghil a nanlapud tawen, tan pinabiskeg toy linawa nen Jesus. Ngada la so linget ton manterter ed dalin. Akin et nananaogip kayo? Bangon. Mampikasi kayo pian ag kayo napelag ed tukso. Judas. Angub so pantraidor mod Anak na Too. Katawan! Singbatan mi la ra! Sige, iron yo la! Donda ki la. Milagro. Akin et sankawit yo ray espada tan pekpek? Tulisan ak sirin? Inagew-agew ak walad Templo, ag yo ak inerel. Balet sikatoy oras yon anggalaw. No manoley so pakayariy bilonget. Erel yo! Guardiaan yon maong. Niay kawes na ari! Ibagam ed sikami no antoy nagawa. Laban mo kami, mapaggalang ya ari. Iliktar mo kami! Ayan too, kaiba nen Jesus. Bi, agko anggan kabat itan. Anengneng ko rad dua. Sikami ray aripen mo, mapaababa. Anto kasiy likna ya mangitonturod sakey na too? Sika met so kaiba ra. Andi pa. ka mankelaw. Talagan kaiba to yan a too, ta sakey met a taga Galilea. La ka la! Agko anta tan. Agko anta tay ibabagam. Katawan, karawan kod sika. Gawam so labay mo. Onung na kabaleg na panangasim. Sika ya amirdonad saray lalaki mi nen sinablang day salita mi. Sika ya akapasnok ed sikara, balet et agmo ra dineral lapud panangarom ed sikara, tan lapud impisipanan mo, tan lapud katooran mo, agmo ra dinusa. Siopay angabil? Siopay onsublay a mangabil? Siya la! Tonda la, kuanko! Irap lan Sanhedrin! Laka! Ibagam, sika so Cristo? No ibagak, ag kayo met manisia. No tepeten ta kayo, ag yo ak lamlamang ibatan. Manlapud natan say Anak na Too onyorung ed nikanaway Dios a Makapanyarin-amin. Sika so Anak na Dios? Sikayon dili so mangibabaga. Siopay aliter na katulongan to ya? Nankasalanan. Arangel ti lan amin ed dilin saray too. Iyakar tayod kinen Pilato. Akin? Pangyakaran to. Pilato, atigaw na siya may isa. Akar! Inyakar dad kinen Poncio Pilato, say sankaugsan a gobernador na Roma, a libolan to toy impaipasak to ed krus. Antoy labay yo ed sayan kabkabwasan? Naralmi yan manunugsog ed saray totoo! Sikatoy angigapoy gulo ed tindan Timplo. Antoy dusa to? Sentensiaan mo! Anggapoy padusaan ed sikato! Anggapo man! Nalmo min nankasalanan. Ibabaga ton ag ira mamabayar na buis ed Emperador. Ibabaga ton sikatoy Cristo ya Ari. Ari? Sikay ari nan Judio? Sika so mangibabaga. Inggapo tod Galilea, ta natan wadya met la. Diad Galilea? Atan a too taga Galilea? No ontan, ipanengneng ed Herodes. Wadya nid Jerusalem, anto? Iyaka sirin. Siopa tan so mangibabagay kuanmo? Siopa ra tay kuanmon disipulom? Ibabagay karakelan, makagawa kay milagro. Panengnengen mo ak. Katawan, dederalen to ray amin a katoowan. Kuanton sikatoy ari. Sayan too ya ari? Sika ya kagalang-galang. Pagpagan yan maong! Ipawil yod Pilato. Aya so probinsia to. Anggapoy pamatoyan tayo ed satan a too. Kanyan pasiplatan ko, insan ibulos. Nepeg moy mangibulos na sakey a too diad sayan pista. Ibulos moy Barabas. Patayen itan a too. On, labay moy Barabas. Ipasak mo la ed krus! On! Ipasak mod krus! Sika! Sika! Liwit yo! Anto ni alagaren mo, Pilato? Si Jesus itan! Akin et papairapen yon maong? Pawilen yo! Sikatoy Cristo! Ipaalagey yo. Atras kayo! Atras kayo! Iter yo tanan! Sino kayo? Alawa so ulo yo, ha? Bumungol kayo! Sige! Sige, gagatan! Gagatan! Sige! Alis kayo tan! Alis kayo! Iter yo tanan! Iter yo tanan! Sige! Iter yo tanan! Nakita ko! Sige! Na! Alagey ka! Alagey ka! Na! Iter yo lan! Sige, sige! So, sika! Antoy ngaran mo? Simon, taga Cirene. Dia ka labat. Gargari na ba yan? Sige, huwag mo yan. Akar. Akar, halika, halika. Apuroan! Apuroan, kuanko! Nanangisan mi ka, Katawan. Nia, inom kayo. Inom. Inom, Katawan. Bibiin taga Jerusalem, ag yo ak nanangisan, balet nangisan yoy sikayon dili tan saray anak yo. No gawaen da yad siak a kaparay mabilay a kiew, antoy nagawa no amaga la? Tulongan kay Dios. Idasal mi ka. Angkal! Sige, angkal! Tsaka ni! Sige! Bulusan yo! Bulusan yo! Sige, apuria! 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 Sige! Sige, apuria! Asma! Sige! Tara! Tara ka! Sige na, sige! Ugmanen la! Perdonam ira, Ama, ta ag da antay gagawaen da. Inlaban to ray arum, ilaban to met komun so laman to. On, ilaban moy sarilim no sikay Misias! Opas kad tan ed krus mo! Ipanengneng mo sikami tay milagrom! Talagan misteryo yan kamiseta. Sige pa. Nia, pilatan la. Andi, agpilatan. Ay, gawaen tayo. Pampapalaranan tayo. Okay, kulatan na kawas. Kulatan. Talo na kaya. Ay, diablo ka! Nalang! Panalo. Antoy gawaen mod satan, ay? No sikay ari da ray Judio, ilaban moy laman mo. Agta, sika so Misias. Laban moy sarilim tan sikami met. Agmo tatakotey Dios? Anta, namparay sintensia tayo. Sika, balet sikato anggapoy kasalanan a ginawa to. Nunot mo ak, Jesus, no kasabi moy Panarian mo. Kuankod sika, diad sayan agew diad Paraiso, kaiba mo ak. Sakey ya alas 12 ed kaagewan ya anggad alas 3 ed ngarem nen binmilonget so intiron dalin. Apilat manlapud tagey ya anggad saloy so kurtina na Timplo. Ama, diad saray limam, iyawat koy ispirituk. Indayew toy Dios. Tua matonung yan too. Si Jose a taga Arimatea a matonung a kabiangay Sanedrin et aga akibiang ed sayan agawa, tan kinaro tod kinen Pilato ya isolub tod lobuk so bangkay nen Jesus, kasakbay ya igapoy Agew na Panagpainawa. Pasinsia la, totombuken miy bangkay na Katawan mi. Para sikatayon amin, gali dia, asingger lay Sabaton. Kabkabwasay simba, linma ra may bibii ed lobuk a sankawit da ray pabalingit ya imparaam da. Akin et aanapen yoy mabilay ed pegley da ray inaatey? Inmoli lad bilay. Natandaan yo ni no antoy imbaga to nen walad Galilea? Imbaga ton nipalim may Anak na Too ed saray makasalanan, nipasak ed krus tan onlid bilay diad kumatlon agew. Daniel, nitulin so bato. Linmoob kami. Naandiy bangkay na Katawan? Naandi? Naandiy bangkay na Katawan? Tan, linmayawar so duaran lalaki. Anghil ira. Maliwawa. Kuandad sikami, "Akin et anapen yoy mabilay ed pegley day inatey? Tua tan." Manisia kayod sikami. Manisia kayo. Anengneng mi ra. Nengneng yod sikin dili. Anggapoy kargay lobuk. Anggapoy Katawan tayo. Pedro, manisia ka. Inmolid bilay a tua so Katawan, pinmanengneng ed si Pedro. Nen wala kamid dalan, ag mi abirbir. Nen pisag na tinapay, abirbir mi. Diad Emaus, makapakelaw akin et linmad man. Kareenan so walad sikayo. Akin et mapaga kayo? Akin et manduaruwa kayo ni? Nia, say limak tan salik. Nengneng yo a siak yan tua. Diwit yo ak et maantaan yo. Ta say aniani anggapoy laman to, balet nanengneng yo walad siak. Sinalitak ira yad sikayo nen kaibiba ta kayo ni, pian nasumpal ya amin nisulat nipaakar ed siak diad Ganggan nen Moises tan diad sulat da ray propeta. Saya so nisulat: Nepeg a manirap so Misias, tan ombilay ed kumatlon agew. Tan diad ngaran to, say pagbabawi tan kaperdonay kasalanan et nepeg a nipulong ed amin a bansa, nanlapud Jerusalem. Sikayoy tasid sarayan bengatla. Siak a dili ibakik ed sikayoy insipay Amak. Balet manalagar ki nid siudad, anggad ag ki naitday pakayarin manlapud tawen. bindisyonan kayoy Dios. Niiter lad siak ya amay pakayari diad tawen tan diad dalin. La kayod katoowan ed amin a bansa, tan gawa yo ran disipulok. Binyagan yo rad ngaray Ama, tan diad Anak, tan diad Ispiritu Santo, tan ibangat yo ran mangonur ed amin ya ingganggan kod sikayo. Tan tandaan yo, siak, ibaan ta kayod lawas, anggad pansampot na panaon. Amen. Naandiay karga may lobuk ya angisoluban dad bangkay na Katawan nen Jesus. Taloy agew kayariy inkapasa tod krus, sikatoy inmolid bilay. Sikatoy mabilay. Labay ton onloob ed bilay yo. Si Jesus a dili kuanto, "Siak so kiolid bilay tan say bilay. Say manisiad siak anggan ompatey, nabilay." Ngalngali lan 2,000 taon so linmabas nanlapud samay inkaoli nen Jesus ed bilay, et mabilay ni anggad natan. Sikatoy sankabalegan tan sankamakapangyarian a tanggoyur o pakaoley diad mundo. Wala ray totoon matalinon mibabaley nen imbeneg iran panaon, balet naandi ra. Wala ray manoley, maong ya impangulo diad sinsia, kakabatan a mangaraldalin, odino maispiritu, balet naandi la ra. Balet si Jesus mabilay ni anggad natan. Sikatoy nidumaduman too a nambilay, nidumay inkianak to. Inkuay Biblia a sikatoy inyanak nen Birhen Maria. Nidumay bilay to, nanengneng so pakayariy Dios ed bilay to, nambilay a masanto ya anggapoy kasalanan to, tan nanggaway milagro. Ag natalo na siopaman a too diad mundo. Nidumay bangat to, iiter toy aro, pakapirdona, tan baloy bilay ed amin da ray mangawat ed sikaton Manangilaban tan Katawan. Iner may impangipulongay bangat to, niiter ed katoowan so balon bilay, balon ilalo, tan balon getmad bilay. Nidumay impatey tod krus, 2,000 lay linmabas, say Dios imbaki tod mundo so bugbugtong ya Anak ton Jesu-Cristo, ta pian magmaliw a bagat para kasalanay amin a katoowan. Inatey para ed sikayo. Nidumay inkaoli tod bilay. Kayariy taloy agew, manlapud impatey to, agaway makapakelaw ed amin da ray agawa. Diad tapew na dalin, inmolid bilay si Jesus. Say inkianak to, say bilay to, say impatey to, tan say inkaoli tod bilay, amin da ray mamapaneknek ed katoowan ya amin ya impangipasen nen Jesus na bilay to. Say kipapasen ton Anak na Dios, tan say kipapasen ton Manangilaban na amin a totoo, sikato ni ya Jesus ya mabilay anggad natan. Labay toy onloob ed bilay yo. Pirdonaen to ray kasalanan yo, tan itdan to kayoy pakayarin mambilay na bilay a nagnapnap. Dengel kayod saray salita to. Dago kayod siak, amin yon nakikesawan ed panaawit yoy ambelat, ta pampainawaen ta kayo. Siak so dalan, say katuaan, tan say bilay. Anggapoy makuan lad Ama no ag diad panamegley ko. Inkuay Biblia, "Nankasalanan ya amin iray katoowan tan ag ira manepeg ed pakanengneng na Dios." Inkuanto ni, ta patey so upa na kasalanan, balet bilay ya andi anggaan so rigaloy Dios diad panamegley na pakikisakey ed Cristo Jesus a Katawan tayo. Nen inatey si Jesus, binayaran toy dusa na kasalanan. Akaalagey natan ya. Akaparaan ya onloob ed bilay yo. Dengel ka. Akaalagey ak ed pawi na puirta tan ontotoktok ak. No dengelen na siopaman so bosis ko tan lukasan toy puirta, onloob ak ed sikato. Pian makapambilay kad aro nen Cristo Jesus tan napirdonan kay kasalanan, tan awaten moy bilay ya andi anggaan. Nepeg mon awaten si Jesus a bagat na Dios ed kasalanan mo, tan imbitaan mon onloob ed bilay mo diad panamegley na pananisia. Sikato yay pilalek na pusom, nayarin mon mampikasi, napikakasi na pananisia ed onloob si Cristo ed bilay mo. Saya so pikakasin nayarin aligen, ibitlak ya onona. Katawan a Jesus, kaukolan ta ka. Salamat lapud impatey mod krus lapud kasalanan ko. Lulukasan ko natan so puirta na bilay ko, tan aawaten ta kan Manangilaban tan Katawan ko. Uleyan mo pay bilay ko tan pamagmaliw mo pan bilay kon ontukey ed labay mo. No ibabalikas na sayan pikakasi so pilalek na pusom, gawam natan yan pikakasi iner may kawalaan mo. Maolimek ya ontombok kad siak, ligay panangulit kon sandaraiset ed sayan pikakasi. Katawan a Jesus, kaukolan ta ka. Salamat lapud impatey mod krus, lapud saray kasalanan ko. Lulukasan ko natan so puirta na bilay ko, tan aawaten ta ka, Manangilaban tan Katawan ko. Uleyan mo pay bilay ko. Pagmaliw mo pay bilay kon ontukey ed labay mo. Amen. Natan ta nampikasi ka na sayan pikakasi na pananisia tan inimbitaan moy Jesu-Cristo ed bilay mo. Nasiguro malimoob ed bilay mo lapud insipan to a sikatoy onloob no kerewen mo. Nasiguro met ya apirdonan ray kasalanan mo, a nagmaliw kan anak na Dios tan walay bilay mon andi-anggaan. No labay mon napambilay ya inagnap tan daakan a bilay ya insipan nen Jesus, mitongtong kad sikaton inagew-agew diad panamegley na pikakasi. Amtaen moy makapakelaw a plano tod bilay mo diad panamegley na pambasam ya inagew-agew na Biblia, tan mimuyong odino mikasakey kad saray kaparam mananisia ya inararo ra tan ontotombuk irad sikato. Kaunoran, nunot mo lawas iray makapakelaw ya sipan to. Ag ta kayo ombalot taynan odino kaindanan. Tandaan yo ya, ibaan ta kayo lawas anggad pansampot na panaon.